Nā momo mahi te whakatutuki. Nō reira, nā te kaha koha i ēnei taonga hei mahi moni mā tātou, mā te hoko atu i ngā tīkiti, ā, ka riro ki, ki ēnei mea. I te mutunga, e tāpaea e. E tātou, e Matua Mark. Ina 150 tīkiti Matua Mark, e 20 tāra ia tīkiti, e hia te katoa? 3000. 3000 tāra ka kohi ia, engari ka whakapau ko te 500 ki ngā, ki ētehi o ngā paraihe o tēnei, o tēnei rāwhara. Nō reira, ka kohia ko te 3000, ka whakapaua ko te 500 ki ngā paraihe, ko te toenga 2500 ka kohia hei pūtea mō te kura. Nō reira, ngā mihi ki ngā whānau katoa i kohaina ngā, ngā taonga nei, ngā paraihe nei, me te hoko atu i ngā tīkiti. Kia rongo ai koutou, tētahi rau. Mati, haere ki te um, Me toha i te link ki te live stream. Give me tōku account. Me toha au. Ko te taonga Māori pukapuka, ko te taonga Hiko, kaua ko tēnei iPad, engari anei te mea mo ngā mahi a Hiko, he ma, he kohinga groceries, kare au mo te, mo te kīhini, groceries anō, mo te rūma horoi kākahu, groceries anō, mō te rūma moe, mō te groceries anō. Haere tonu mai, wait. Ko ngā ina kari waimāria ki te whiwhi i ēnei, anei, e 10 ngā pouaka, kī tonu ki ngā hua o te koha, ā, kei reira ngā rīwai o te māra, ngā kūmara o te māra, ngā paukena, ngā kamokamo, Rēwana. Rēwana, miraka, hēki, ā, ngā, ngā nati hoki. Nō reira, ā, ka tuku te aroha ki a koutou. Kia waimāria koutou, ki te kore ngā mihi mō tō koha mai. Koira? Ai, koira. Mā te mīhini, mā te mīhini, kei hea tērā mīhini, te toroa hei mahi. Ka pēhi te pātena, pātene, ka puta mai ko tētehi nama. Nō reira, 10, 10, 10, e 30 ngā paraihe i tēnei rā. Me te menemene mai o ngā kaiāwhina, nē? Kia ora rā. Kia ora. Oh, kia ora tātou, tū. Ka tīmata tātou mō te paraihe. Mō te tīku, mō ngā kōpaki nei. Ko te nama tuatahi. Karangatia, Donna. He aha tēnā nama? Ko mā. Oh. Pei te pātene. 141. 141. Ko Reg. Ko Reg! Kei konei! Koira tēnā? Ko Paki. Haramai Reg, haramai ki te. Me ōrite. Number 6, ka pai. Now Reg. Tēnei te pātene. 35. Toru rima. Ko Mihi, me Kiha. 46. Ko Anipeka me Ibi. Ewe. Tēnā? Te mea nui. Te mea nui. 28. Drew. 84. Waru te kaumā whā? Waru? He aha te nama? 84. Tangata. Yay, tangata. 84. 126. Maya. Kāhui. Maia Kāhui. Ko haere. One, Big one. This one. 72. Nanny Sandy. 10. Tēnei? Kora tana nama? Ai. 82. 82. Oh, hea te rā o te mama? Tekau. Tekau. 82. Hoia. Hoia. Koia. Oh, hoia. Oh. 130. Kotahi rau toru tekau. Siniva Ranapia. Siniva. Nanny Siniva. Ka pai. Ka pai. Huri atu i nānai, ki, ngā, ki te tēpu nui nei, ko te mea tuatahi, ko te rūma horoi. Horoi tinana, tēnei? Ko ai ka 121. Kotahi rau, tua tekau mā tahi. Ko te hānoa. Whaia te hānoa. Ko te Ko te aha tēnei? rūma horoi tinana. Te te mea grocery. Kei hea te pīni? 102. Tahi rau mārua. Kotahi rau mā rua. Grocery tahi. Ha? Ko Casey, he ingoa anō ki tōna taha? Mumu. Ko Mumu. Casey Mumu. Mō te laundry ināianei, rūma horoi, kakahu. Tēnei. Pēhi te... 34. Ha? 44. Ha? 44. 44. Nā. Karekau tana tikiti. Ani Peka. Ani Peka. Te tikanga. Ani Ko Peka. te... 95. Mō te aha? Ko te grocery tuarua tēnei. Ko 95. Karangahia mai. Anei, anei, ko ai tērā? Rapua. Rapua. Nō te Whakatōhea. Hei, kua toro atu te ringa hoko ki reira. He mea nō, ināianei ko te mea hiko. Hiko! 71. 71. Dishay. Dishay. Ko te grocery tuatoru. Ahi, tuatoru? Te tuatoru? Ai. 15. Ka pai, 15. Rana. Nao, Rana. Koi te Rina. kaihoko. Rana Rakirua. Ora. Grocery tuatoru. Mō te kīni nānei. Anei. Mō te kīni. 132. 132. Auntie Nita. Auntie Nita? It's Ōpōtiki. Oh, ka, ko ngā tīkiti a Patuai. Nō, Mō tiki. mō, mō Ā mō a rani. Ā mō, Nita, ko ai tērā? Nita. Auntie Nita, te auntie o Patuai, o Kawai. Nita's sister. Wānanga whakapapa. Ko tēhea tēnei? Grocery hamper tuawhā. Tēnei? O tērā. Grocery hamper tuawhā. 90. 90. Ko ai tērā? 4. 113. Waiho, waiho. Kaua e ruru. Ngahiraka. Mena ka ruru ka mahi. Ngahiraka. He aha tērā nama, kaua e. Mō te mea rūma moe, ko te kōta. 113. Whaia te rānia. Mō te taonga Māori nei. Ngā pukapuka Māori, e rua ngā pukapuka Hawaii. He pēke Māori, he whakakai hoki. 148. What was the last one? Ko 148. It's mate. Bathroom. Tāmati. Oh, no, bedroom. Ko te taonga Māori. Bedroom. 148. Mate. Ināianei ka huri atu ki ēnei pouaka. Mutu ēnei. Ai, ko mutu? Te Kāti. katoa? Kāti. Yep. Kuki, kuki. Te pouaka tuatahi. Ko pēhi koe taku? 1. Yay! Kotahi. Mike? Miko. Mike. Mike Bidwa. Boom. Wow, oh, kei hea kē ngā. Mō te rewana. 89. 89. Avy. Avy Gardner. 137. Ko tahi rau, 37. Ko toi. Toi, black and white. Ka pai. 128. 128. Te Oriwa Tai. Whai ngārongo, nāu e nā tīkiti. Yeah, next. 28. Yay! 58. Harmony. Ka pai. Te Pātene. 139. Red. Ka pai. 3. Woo! Tamahau. Ai, ko tamahau. He tamahau. Tamahau, Bidwa. 145. Ko tahi rau, 45, ko kura reihana. Yay! Hea whakamutunga. Ne? Oh. Kau mai. 3. No. Tamahau. Yay! Mea whakamutunga. 136. Kura. Agnes. Hey! Ka pai. Okay. Nima tāra mō te rewana. Ka tīmata te hokohoko anō. Me tere kōrero anō, te... O te tere? Me tere kōrero anō te whiwhinga i tēnei wā. Te kōpa, ngā kōpa ki te kau, tuatahi, 141, ko Reg. Te kōpa ki tuarua, 35, ko Mihi. Te kōpa ki tuatoru, 46, ko Aripeka. Te mea tuawhā, 28, ko Drew. Ko te mea tuarima, ko 84, ko Tangata. Tua ono, 126, ko Kāhui Martin. Tuawhitu, 72, Paneni Tēnei. Yeah. Te tuawaru, nama tekau, ko Roimata. Tuaiwa, 82, ko Poia. Te tekau, ko tahirau, toru tekau, ko Siniva, Ranapia, Nani Siniva. Ko ngā, ko te rūma horoi, ten, ai, ko 121, ko Whaea Te Hānoa. Ko te grocery tuatahi, 102, ko Casey, ko Mumu. Ko te laundry, rūma horoi, kākahu, 44, ko Anibeka, yeah! Ko te grocery tuarua, 95, ko Whaea Rapua Timoti, kei te whakatōhea. Ko te mea hiko, ko 71, ko DJ. Ko te grocery tuatoru, ko 15, ko Rina Rakiroa. Ko te kihini, kei hea te kihini? Ko 132, ko Auntie Nita, ko te nani o ngā waiata. Ko te grocery tuawhā, 90, ko Ngahiraka. Ko te taonga rūma moe, ko 113, ko Whaea Te Rānia, me te taonga Māori nei, ko 148, ko Tāmati. Ko ngā pouaka nei, te mea tuatahi, ko te namatahi, ko Mike Fiddler. Ko te mea tuarua, 82, ko Amy. Ko te mea tuatoru, 137, ko Toi Blake. Ko te mea tuawhā, 121, ko Te Oriwa Tai. Nama tuarima, whaka tuarima, 21, ko Drew. Tuaono, 58, ko Harmony. Tuawhitu, 139, ko Reg. Nama toru, ko Tamahau Bidwa. 145, ko Kura Reihana. Ko nama toru anō, ko Tamahau Bidwa. Me te mea whakamutunga, 136, ko Whaea Agnes. Ngā mihi ki a koutou katoa, ka pai, hou mai, te paki paki. Ko te tūmanako ka pai inai whiwhinga ki a koutou, hoki mai anō, a tērā wāhanga. Hea. Kia ora, ngā mihi ki a koutou. Oops, Reg. Agnes, or whatever.